Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naa daw iti surat nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Eli at taga Nueva Ecija. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan da Jerome Donato Rason kan Andrew Vallejo iti Kuling Sentro Cabatuan Isabela. Shout out kada user OB6M, Rose Sanchez, Jasmine Rivera, Aida Harris, Rene Garcia Jr. kan Adrian Garcia. Makablaawan ni uncle ko dita Cagayan from Kevin Hipuna Tila Union. Padak Agard nga Ilocano dito UP Diliman Campus from Van Muega. Mundo Family kan Taberna Family iti Zone 2 Tangadan San Quintin Abra from Lay Nikki Alejo. Happy birthday Madam Brenda Redito Borge from Monmon Padawa, Tisabangan, Alaminos City, Pangasinan. Kabangkala Family from Jesami Kabangkala. Parents ko, especially ni Inang Sita dita Delphine Albano Isabela, kastamot ti asawa from Mildred Cortez. Makablaawan dagiti anak ko ada Crystal May kan Jillian Pakel from Daisy Tavares. Gayam ko ani Margarita Herman dita Quirino Isabela from Gina Santos, the Kingdom of Saudi Arabia. Shout out kada Cristina Vedian, Mary Joy Dulnuan kan Heidi de la Peña. Passion Family, especially nila kay Colamberto Passion Jr., ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Passion. Kan happy birthday kanila kay ko Victor Asya from Mary Jane Asya. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Eli. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yung amin namang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Ilingad na klangan itinagan nga Eli Manang taga Nueva Ecija. Nabayagan a subscriber ak ti YouTube channel yu Manang, manipod na sarakak ti programa yu. Malinglingaayak ngamin kadagiti padas amang manggagak a maidram-drama. Iso na awis matiriknak anang ipatulod iti pakasaritaak bareng mapili a maidrama kat pakaagsawan mat iti adal dagiti padak adumdungag. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi kalkalpas ko ang nag-graduate iti college. Uy, girl, anya iti planom ita ta nakagraduate tan iti college. Siyempre, agbiro ka kun iti trabaho, anya pa'y ngay. Sika ngay, anya ti planom. Siyempre, kaya't ko matagtrabaho. Kaya't ko matagtrabaho iti abroad. Kasta? Kasano ka kung mga agabroad, aber? Ay, dahi tangarot kaya't ko nga ibagakin ka. For your information, adanam amok agbirbirok iti trabahador para iti Dubai. Agtrabaho iti may isang agency. Iso analaka na talagang atulungan. No, kaya't mo ti sumurot. Sige, bayam ta panunotag pa'y friend. Sige, umanamong kantap na dakadwa. Panunotag pa'y nga rod, apay nalakayat ag desisyon adagos. Ay, man-manon ti kasting oportunidad, girl. At dapat mang tulong ka data tapno na dardaras ti process. Sige, bagaan ka no nakapag-desisyon akon. Ay na, girl, darasam ti ag-desisyon, sakbay nga ipagnakdag iti papeles ko. Sigurado nga dagur ure na pinta sa gasat ka data iti abroad. Iso adarasam ti ag-desisyon. Nanang, tatang, ada oportunidad nga idijaya kanyak tigayam ko ani Archie. Anya nga dayta nga oportunidad anak kaw. Wan nga rod anak, mga no napintas mo't dayta adjaya nakan ka.
Oportunidad dayto nga agtrabaho iti abroad, nanang. Tatang, ado kano ti trabaho ang mabalin mi asumrekan iti pagilyan a papanan mi ko na ti gayam ko. Iso kayat na nga ag-apply kami iti agency a pagtrabahuan ti naamamuna a tao. Kasta ka day, Elay. Kasla napintas day ta ajayakin ka Amo mi anapatagkan ka ti masakbayam, anak. Wan tatang, dakkel kano ti sweldo ijay. Kasla kayat ko nga rod apadasan. Barang no daytoyen ti agururay anapintas agasat para kanyak. Wan nga agpaisaw. Maiadayo kamat kada kami anak ko. Kasanukan ngay, itala amayadayo ka no kas pangarigan patuluyam day ta apanggap mo. Day talaang, Elay. Kabaalam nga ta. Sa nabali, tadamot ni Archie akadwak, kan ada kasinsin na ijay amabalin mi paylaang apagyanan iti isasangpot mi ijay, tatang, nanang. Ti trabaho nga idijaya ti agency, kat adda itadda apagyanan mi. Kasta gayam. Sa bagay, no iti banag may, saan kami una ang madanagan ka ni nanang mo? Ta adakit nga rodya gayam mo akadwam. Kan kunamot nga dati mabalin nyo apag naidan ijay akasinsin niya gayam mo. No day ti pagayatam anak ko, suportaran da ka. Nga maganad ka iti papanan nyo a lugar. Nangruna kat agdadamo kayo ijay, nukas pangarigan ta matultuloy kayo amapan. Pudno ti inam, Elay. Agyamanak nga rod no palubusan dak, nanang, tatang. Kaya't kumati makasubad ka dagiti sakripisyo yo, idagad adalak paylaang. Kaya't kumati makatulong amang paadal ka ni ading ko. Iso apadasak ti agabrod, barang daytuyan ti makapaginawa iti panagbiag tayo. Anya nga, friend. Nakapanunot ka din? Ano ito desisyon mo? Sige, umanugot akon iti ibagbagam, friend. Sumurot akon kan nga agabrod. Ay, agyaman ak friend, ay manugot ka. Dahito yung tinabayagan ng orayek para kadata. Ay na, amom Ellie, excited akon para kadata dua. Agyaman ak ha. Dakkel atulong daytoy para kanyak, kan para iti pamilyak. Amumet, anasingad tang agayam. No sa di na tayan mo, syempre, adak mo't ijay. Walang iwanan, friend. Agyaman ak Archie. Nagdakkel abanag ti suportam kanyak. Amok nga agbalin ang nasaya at ti panagkadwata iti trabaho ijay. Of course, basta tinulong ta ka na yun. Among ka di anaragragsakak, tamok nga dagayim ko akadwak amapan ijay. Ad agbalin akatakunay-nay ko na nyaman bilang ti mapasama. Agpada ta, friend. Amumot ajak kabaulan dayto yung agmaymaysa. Oy, Wiz, saan ka agmaymaysa, friend? At tinulong ta, tapno umasenso ti panagbiag ta, kastamot tan ti family ta. Pudnot ako ng friend. Kabaulan ta dayto eh. Kat agyaman akmanunkan ka. Nanang, aganad kayo akanayon ka ni tatang dito ya. Umawag akto akanayon. Huwag anak, di ka agdaanag. Agan-anad kami ditoy. Narigat na ito a desisyon para kanyak. Amo ka sumaya at timasakbayan tayo. Gapo iti dayto nga aramidak. Kaya't ko ang makasigurado nga okay kayo ditoy. Bayat ti kawan ko. Uwan, di ka agdanag anak ko. Katnam na maam asuportaran da ka iti amin nga aramidam. Agyaman ak nanang. Talaga malidayanak mo't iti papanaw ko ditoy. Nga maaramidak da itoy,
para iti pamilya tayo. Kastabot laeng ti marikrik nami anak ko. Ngam amo mi para iti pamilya tayo daytoy nga aramidem. Mailiwak to unay kada kayo nanang. Di daklip-lipatan Ay, saan anak? Kanayon ka nakatalimang iti puso mi. Umawag ka kanayon kada kami. Tapno amo mi no anyan ti mapaspasamak ken ka ijay. Sigurado day tananang. Kanayon nakto nga umawag. Kat agtrabaho ak anasaya at ijay para kada kayo. Dakkel daytoy akarit ti biyag mo anak ko. Iso nga agbalin ka na tibker. Kanayon ka nga agkararag. Amok nga aramidem ti abin para iti pamilya tayo. Agyaman nak nanang. Patpatgan kayo unay kada tatang. Ken ti kabsat ko. Aganad ka anak ko. Di ka agbabain nga agdamag, wenno dumawat iti tulong no kasapulan. Aganad ka iti lugar apapanam. Apaman ang nakasaritak dagiti dadakkel ko, kat imanugot da, jak sinayang ti oportunidad asimmang bay kanyak manang Emmy. Ado ngamin ti arapaap ko para iti pamilyak. Iso ajak kaya ti agsayang iti gundaway. Nadaras met anay pagnati amin a papeles a kasapulan mi ken ni Archie, babaan iti naamam mo nga agtrab-trabaho iti agency. Iso nakadanon kami nga rod iti pagilyan a Dubai tapno agtrabaho. Kas iti damo asaritaan, nagdagus kami iti kasinsin ni Archie nga adda iti dayja pagilyan, bayat nga ururayan mi ti panag-report mi iti kumpanya a pagtrabahuan mi. Anyangay friend, excited ka kadina kas kanya kadi pa nagtrabaho ta inton bigat? Siyempre, umuna nga aldaw ti panagtrabaho ta. Iso at talaga nga excited Ay kasta Kung nati kasinsin ko, ado ka na tinapipinda sa lugar dito Ado ti maadal ken mamammo ta abaro agagayam iti pagtrabahuan ta. Kuma, naurnos ti amin. Ken agnam ay ta ditoy, friend. Basta agtaligtala ang friend. Amok akabailan ta daytoy. Suportaran ta ti tunggal maysa. Agyaman nak Archie. Nalaos ti ragsak ko. Tada ka agayam ko ditoy. Agbalin anayas ti amin gapuken ka. Tumpak! Laglagi pam. Masapula na pintas ti panangrugitang agtrabaho. Amok ka exciting dagiti pasamak nga agururay kadata ditoy, girl. Naragsaka, takadwa ka iti daytoy a journey ti biyag ko. Same here, friend. Ala, ginanatan ta ni Rabiin. Madamdam alaeng sumangpot matindi kasinsin ko nga gapo iti trabaho na. Agyaman at gayam iti kasinsin mo iti panangpasangbay na kadata ditoy, friend. Oh, come on. Don't mention it. Awan ti problema. Nasingpot na siya kasinsin ko. Maragsakan nga, Rod. Ta dito'y takano ang nagdagos. Sige nga, Rod. Awagak pa'y datatang. Ibagak asi kakaradkad taan nakadanon ditoy. Hello, tatang. Hello, Ele. Anak ko. Nakadanon ka ka din iti pagilya na papananyaw. Uwan, tatang. Di kayag danag. Safe kami ang nakadanon ditoy. Medyo naikawak lang iti biyahe. Amoy umatan. Damok ti aglugan iti eroplano. Ay, good. Kasta talaga, Ay, agyaman tawan ti aberya na pasamak, anak. Inton bigat, mangrugi kami to nagtrabaho, tatang. Kasla madandanaga, anak. Kagangay dagdadamong agtrabaho iti sa bali a pagilyan, Ele. Basta aginanaka na imbag. Tapno nasaya ti panagrugim inton bigat nga agtrabaho. Agyaman ak, tatang.
Pakibagayon tulangan kanina na nga imawagak. Umawagak tumanan. Bye! Agsagana akon. Itangaal daw ti ipapan mi iti kumpanya pagtrabahuan mi ka ni Archie. Kastoy kayam tirik na ti agdadamo nga agtrabaho iti sa bali a pagilian. Agtibtib bayo ak. Diyak maawatan da ito amarikrik-nak. Ay, sapay ko ma. Tanaan nayas ti amin. Awan ko mati aberya mapasamak. Masapol nga isaganak dagiti papeles nga intad ti agency nga ipakita mi iti kumpanya pagtrabahuan mi. Ay, daytoyan tinabayag nga inararapaap ko. Barang maipaayak iti naranyag a masakbayan ti pamilyak. Agyaman ak Diyos ko. Iti da ito nga impaay mo kada kami ka ni Archie. Si kada ko man ti makaam mo amang tarabay kada kami ditoy. Tarabayan na kami iti pagilian nga imayan mi. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Naglaok aragsak kanda nagtinariknak. Iti aldaw apa nag-report mi iti kumpanya pagtrabahuan mi manang Emmy. Diyak amo no gapu iti excitement ko amang rugin nga agtrabaho wenno anya. Tinang patibker iti pakinakam ko ket ti pamilyak. Pamilyak nga insakripisyok a pinanawan iti Pilipinas tapno maipaayak laeng itinarimat a masakbayan. Dadakkel ko anang ipamuspusan iti amin tapno makapanak laeng iti balasiw taaw. Iti panag-report mi iti pagtrabahuan mi kung maakumpanya, may sa abanag tinakaro anangupay kada kami. Friend, apay akas ti tinapasamag. Peke ka na dagiti papeles nga impag na ti agency tapno makatrabaho ta dito eh. Kasano ka napasamak day ta, friend? Di mo agency mismo tinangipag nakadagiti papeles ta? Unya rod. Katirigat na ita. Ay na, tsakon makontak ti tao ang nakasarita ta. Agraman ti telepono ti agency. Ay na-scamtan sa friend. Anya? Impagarup ko no legit ni agency day jay. Namiti mapaspasamak ka tata ita. Ay na, rumrumarape, kimat gayam. Tani, awanin na pulos ti malak nga impormasyon, may papan kadakwada. Agraman dagiti tao ijay nga agency. Anya rodon ti aramidan ta Archie. Kasanong pa yung makatrabaho ta dito eh. Tsaka mo Ellie, mariribukan nak. Panagkunak, masapol nga i-report ta dayto iti masiknan. Tsaka amo no kasano amang rugita. Amo mat niya agpada talang agdadamo dito eh. Wan nga rod. Ay, unay mo tanti kastoy ang napasamak ka data. Masapol na dumawat iti tulong iti embassy. Iso na lang tijak amo na niya ti mapasamak ka data. Amo nga na maideport ta. Ha? Maideport ako na? Ay, Diyos ko. Ano mabalbalin? Diyak kumakayat ti madeport, friend.
At tinasayat, ang sublita pa iti dagusti kasinsin ko. Kalpasan na, ibagatakan ko na tinapasamag kadata. Barang na matulungan na taang mang sulbar, iti da iti ang problema. Ay, agyaman na, friend. At ano nakasarita ti kasinsin ko, ang mabalin na makatulong ka data. Ay, agyaman na iti Diyos. Kunak na nayon latan nga agdandanag ta. Maipapan iti kasasaad ta dito eh. Ada tumulong agayim di kasinsin ko. Iso ka no ti makikoordinate iti embassy, kan makisarita kadagiti otoridad dito ay. Masapol nga ibagata, noon niya talaga ti pudno, anapasamak. Sapay ko ta makaaramid da iti pamuspusan. Tap na masulbar ti problema ta. Amo kasan analaka da ito'y. Nga masapol nga agbalinta na ti girlfriend. Oh, Diyak mo, no kasano nga ibagak da ito'y kadagiti dadakkel ko. itang tirigat na. Ay, masapol nga aguray tayo ti updates. Basta agkalma talang, friend, ha? Kabailan ta dito ang sitwasyon. Uwan, Archie. Naimbaglakit din ta kadwa ka. Tano saan? Diyak mo noon niya ti aramidak. Isong agyamanakan ka, ha? Saan ka nga agyaman kanyak, Ellie? Tagpada talaga makasapol iti tulong iti dayto agundaway. Basta agbinadang taamang sarangat iti dayto apanubok kadata. Sapay ko ta masolusyonan adagos dito a problema ta. Mabutbutangak, friend. Basta agtalikta kadagiti tumulong kadata. Mariklik na kasaan na tabay bante kasinsin ko. Kastamot na dagiti kagayim na. Aguray talang iti updates manipod kadakwada. Hello, Tatang? Hello, Ellie, anak. Sinasaya tayo mawag ka manin. Madanagan kami kaninanang mo. May papan iti kasasaad yu iti gayim mo dita. Di kayagdanag, Tatang. Adan timulong kada kami. Makaawid kami dita Pilipinas. Saan ako na makatrabaho dito Tatang? Saan abalin, anak? Ti importante, awan ti dakas anapasamak kada kayo dita. Kat makaawit kayo matlaan. Di tanton ti pagbiro kak iti trabaho, Tatang. Pasensya kayon. Ado a perwisyo ti naipaay ko kada kayo. Di mo panunutan day dyan, anak ko. Napatag ti arapaap mo. Ngam napatpatag ti biyag mo. Magunt-muntumot lang dagiti arapaap mo, iti sabali awagas. Agyamanak ta maawatan dak, Tatang. Amok nga ado dagiti pagkasapulan tayo. Iso akayat ko talaga ti makatulong iti pamilya tayo. Basta aganat ka, anak ko. Urayan milaangan ti awag da. No kaano kami nga agawid dita Pilipinas, Tatang. Urayan nyo ti isasangput mi. Ay, agyaman nak.
Nakadanon tamutlaangan dito Pilipinas, friend. Naimbaglaangan ta dati mulong kadata makaawid. Wan nga rod, tano saan? Ay, tsaka mo, ang mga noon yan tinapasamak kadata ijay. Ngarod, Amom, talaga ajak ni namnama akas diti mapasamak. Talaga nga adupay lang dagiti manangalilaw ita panawan. Sapay la kuma, tamatiliwdan tumatlaang. Saan nga agnanayon ti dakas nga aramid, Archie? Ti pagsayatan na langin, nakasublitan dito Pilipinas. Amom, madanaganak para kadagiti Pinoy itinagapuan ta pagilian. Aman ang damo dagiti kaskadataan na scam, kaasi damat. Uray siyak, mapanpanunot kumot na ita, Archie. Kuma, kaskadata, adamot tumulong kadakwada. Ngam, itata nakaawid tan. Ag-focus tan no kasano nga agbalin anormal ti amin, akas iti sigod. Agpaiso day tangan ako nam. Amok, agsublin tumot lang iti normal ti amin, friend. Itapay, taadatan dito Pilipinas. Ngam, nasakit lata kanyak tinapasamak. Kunak no makatrabaho akon ijay. Sapay nagado ti gastos kanyak dagiti dadakkel ko. Maawatan ka. Basta, saan ta nga itulok aday ti apasamak ta agbalin atubeng tapno matunoy ta dagiti arapapta. Saan ta sumuko, friend? Agpaisot ako nam, masapol ang makabangon ta. Adupay ti arapapta, Archie. Yes, laban lang, friend. Amok, matumpal tumot lang amin ni arapapta iti biyag. Ay naanak ko, naimbaglaangan ta nakaawid kayon. Naimbagtawan ti dakas anapasamak kada kayo, ilay. Jakmot ni namnama da dyan napasamak tatang. Nanang, na-scam kami ka ni Archie. Peke gayam amin a papeles nga inarami di agency. Naimbaglaangan ta dati mulong kada kami. Iso ang nakaawid kami matlaang dito'y Pilipinas. Ay, na yan. Agiaman tayo iti Diyos, takas talaang tinapasamak kada kayo, anak ko. Tinarabay na kayo tinamarswa, anak. Tatang, nanang, aginanaak lang iti sumagmamanong aldaw. Kalpasan na, agbiro kakto iti trabahok dito'y. Diakon kaya ti agabroad. Adakan ka na ita, anak ko. Ti napatag kat nakasubli ka iti dinamay. Amok, makasapol kan tumutlang iti nasayat at trabaho ditaw. Sapay ako matatang. Naamiris ko no kasano kapatag ti pamilya. Kaya't ko manan ti mangrugi. Ngam kadwa kayon a pamilyak. Ilay, anak. Maragsakan kami iti dayta a desisyon mo, anak ko. Agtitinulong tayo kas may sa pamilya. Agtitinulong tayo para itinaranyag ang masakbayan ti pamilya tayo. Husto ti inam, ilay. Agyaman na kiti pan nakaawat yo, tatang, nanang. Nagasatak, taada pamilyak, akas kada kayo. Nagasat kami, Mart. Taadakas ka nga anak may, anak ko. Basta sangsang kamay sa tayo amang sarangat kadagiti dumteng apanobok iti biyag tayo. Kabailan tayo na itaw, basta agkakadwa tayo. Saan tayo ang mapukawan itinamnama, anak? Amok nga adu dagiti dumteng a panubok iti biag manang Emmy. Ngamjak ni namnama akas jay kadagsen ti panubok a dumteng kanyak. Agasam nga dayjay, nakadano na kon iti sabali a pagilian. Insagana kon ti bagik a makigubal iti trabaho, basta maipaayak iti narangay a panagbiag ti pamilyak. Ngamgayam,
Jack maaramid, gapo tanapeke kami. Kinapudno naman ng Jack mailadawan tiriknak iti daydi akanito. Naimbaglaangan ta sa anak ang nagpailuyos iti riknak. Tano napasamak dayta, Jack amon no anya tinapasamak. Ken ti pagyamanan milaunay iti gayam ko ani Archie, adda ijay ti kasinsin na, iso ang natulungan da kami adagos, kat saan kami ana isagmak iti sabali a pagilyan. Itamanang adamot na natalgad at trabahok, iso ang maipapaikon ti pagkasapulan ti pamilyak. Pudno ang naibagak kadagiti dadakkel ko, adjakon kayat ti agabroad. Ngam iti panaglabas ti aldaw, naamiris ko asaan mat siguro nga agnanayon a maloko aklatan, iso asaan ko pa'y nga inserra ti ridaw ko, maipapan iti panagabroad. Ngam may sa ti amok manang, agbalinak ton anaridam no bilang laeng, taaklunek nga iti kasjaya na pasamak, nakarkaron ang nagbalinak anatibker, amang saranget kadagiti pannubok. Sapay la kumata nakaibati iti adal ti pakasarita ak manang, nang runa kadagiti agpangpanggep a makagteng iti balasiw taaw. To'y pagayam mo, Ellie. Pagayam ko nga Ellie, mamatiak nga ado tinaagsaw nga adal dagiti dumdumngeg iti pakasaritaam. Nang runa dagiti agtartarigagay nga agtrabaho iti balasiw taaw, tapno maipaayan damet iti namay dagiti patpat ganda. Tay kunada nga ruden saan nga amin anak abroad kat nasaya at tinagbalin akasasaad da iti napananda pagilyan. Kadawyan nga ado a sakripisyo ken rigat ti linakamda. Maipaayan dala ang itinasaya at apanagbiag tinaiba ti da a pamilyada ditoy Pilipinas. Kat da kayo mat nga adda ditoy pagilyan tayo. Ilalaan tayo kumaamin a maipapaay dagiti pamilya tayo nga agtrab-trabaho iji abroad. Taditay ammo numang mangandapay ken matmaturog da iti umno nga oras. Agkararag tayo ket di asapay kuma, tatarabayan ti Diyos amin akadaraan tayo nga agsaksakripisyo amang mangged iti balasiw taaw. Kodos kadagiti amin akapamilya tayo anag OFW. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Jessa at taga Bulacan, nga iti agdama ket adda ijay Japan. Ngamsakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Dakiwag family di ta barangay Rugaw, Ilagan City, kan family Botak, iti Reyna Mercedes from Love Lane, Botak. Shout out kada Imelda Velasquez, Magdalena Kawili, Joan Rovillos, kan Flory Medina. Lakay ko ani Makmak Sadernas, kan Sabiano family from user QL6 ti Riyadh, Saudi Arabia. Amin at Agatwaw South Bagabag, Nueva Vizcaya from V. Plenty. Labugen,
Bernabe Abarido family kan anak ko ani Iris Hermosura from Chona, ti Malaysia. Shout out kada Chelay Jahabad, Roda M. Ramos, Jasmine Rivera, Rhea Pranes, kan Julie Lacar. Mundo kan Taberna family from Zone 2 Tangadan, San Quintin, Abra, kan asawak ani JP Alejo from Leyniki Alejo. Kabangkala iti Santa Maria Ilocos Sur from Gisami Kabangkala. Happy birthday to my sister-in-law Marilu Calesi Mendoza kan ni Men Bulusan ti Baguio City from Lavlea Mendoza. Pascual kan Martin family iti Villaverde Nueva Vizcaya from Feli Parnesio. Anak ko Adaris Axel kan Joshua Lopez from Francisco Kaka Lopez ti Antipolo City. Makablaawan ni Kumarek Marivic Sarte di ta Macau, Helen Subia di ta Hong Kong, kan Elvira Castro di ta Dubai, kan Amin Abachko di ta Barokbok, Quezon, Isabela from Juliet Sugitan. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Jessa. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo. Ilingad naklangan itinagan a Jessa, taga Bulakanak manang, ngam iti agdama adak dito'y pagilyan a Japan. Ilocano kami manang tapareho at taga Ilocos Norte dagiti dadakkel ko. Naisarong kan nagnaed kami laang iji Bulacan, idi na idistino ijay day di papangko. Ulila akon iti ama, kat ni mamang laangan ti kadwak iti balay mi. Kanayon kami nga agdengeg kani mamang iti radyo, idi adda kami pa iji Ilocos. Kat maisa daytoy a drama kadagiti kadenggan mi unay. Idi nagabroad akon, jakon nakadengeg pay, aging ga iti imbaga kanyak ni mamang, asaanan amang ngaganday toy a drama iti radyo. Naladingit idi ni mamang ko, taliw-liwanak at ngarod daytoy. Aging ga idi nasarakak daytoy YouTube channel yo, nga impadamag kumatadagos kan ni mamang dita Pilipinas. Iso akas la nagsubli, tigaganay-gayan na manang. Naawis akmat anang ipatulod iti padas ko adyak tupulos malipatan, kat sapay la kumata mapilimat ama ipatangatang. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi agtrab-trabaho akpay laeng dita Pilipinas. Nasaya at si mangpot kan anak. Kunak no ag overtime ka manan. Ay, naimbag nga rod ta nasapa analpas ti meeting mi mamang. Iso analpas kumot adagos ti imparamid ti boss mi kanyak. Talaga narigat ti trabaho anak ko. Medyo mamang. Ngam exciting kan makapa-enjoy ti agbalin amay sa graphic designer. Amok na ita anak. Kas makitkita kan mapalpaliw ko kan ka. Mabanog ka nga agpay sunado ti trabaho ngam naragsak ka betlat ta. Talaga nga min aday ti passion ko mamang. Sipod pay, talaga nga arapaap kun ti agbalin a graphic designer. Kat natungpal ti arapaap mo anak ko. Ngamin nalaing ka. Isungag talakak mat iti kabaalam. Thanks mamang. Gaputada kayo iti day di papang ti inspirasyon ko. Nakita ti kina-devoted ni papang iti trabaho na idi si bibiyag pay. Iso kasta akmat iti trabaho kita. Namikamot ti panawon ti bagim anak ko. Amok nga dupay ti sumangbay nga oportunidad para kad ka. Ubing ka pay, nga mabigbig-big ka ni iti field mo ita. Dayta ti bunga ti sakripisyo mamang. No adda kayat mo agunodan, masapol a pagtrabahuam tapno magunod mo. Katkasta tinapasama kanyak mamang. Iso nga agyaman ako na iti Diyos. Dinangag na dagiti kararag ko kankwana. Ipampanakal ka unay anak ko. No si bibiyag pay day di papang mo, nalabi ta kasta unay ti panangipanakal na kan ka. Para kada kayo dagiti abaligik ita mamang, kan kadagiti dumtang tupay aparabor ti Diyos kanyak. Hello my friend, at last nakita tangot lang. Pasensya ka na. Busy ak namin nakanayon iti trabaho.
Iso nga itala nga nagkita ta. Oh, kumusta mo't ngay? How's Japan? Damag ko mayat ka no ti trabaho mi jaya. Grasya ti Diyos, my friend. Mayat mati kumpanya ngayan ko. Sige ngay. Kung nadamay sa kanon ang nalata ka graphic designer ah. Kat dayta tiga po na. No apay sinarak kay ti dayta pa nagawid ko, Jessa. Ha? Apay aya? Agkasapulan ti kumpanya pagtrabaho ko iti Japan iti graphic designer. Kat si kaadagos ti napanunot ko. Ngam syempre, kahit ko pa damagan no kaya't mo tagtrabaho iti sa bahal apagilyan. Siyempre. No ada oportunidad, why not? Very good. And that opportunity is here. Isa asikat i-recommenda kiti boss mi, ha? Siyak? Talaga, friend? Oh, agyaman ak no kasta, Anton. Amo ka di mo paluspusan dagiti kakasting oportunidad. Isa ama sigurado nga umanugot ka sumurot kanya iti Japan. Ay na, Jessa. Maipakat mo din talentom kas graphic designer iti Japan. Uy, sobramot nga makapa-excite tayo nga imbagam, friend. Agasam, maadaanak iti opportunity nga trabaho iti Japan no kas pangarigan matuloy. Sigurado daytan, friend. Si kalaan, no umanugot ka. Nagdamag amin kanyak di boss ko. Nadamam mo ka na lang nga graphic designer diti Pilipinas. Kat siyempre, sikat napanunot ko. Ay, kayat ko, friend. Ay na, manmanuti kastoy. Talaga adjakon paluspusan pa eh. Rumbang laang. Kanamom, ado pa iti ma-experience mo ijay. Agraman kultura da, friend. Amo kadakkel ti maitulong ti talentom iti kumpanya. Iso nga roda, go tayon. Go tan. Iti kasta. May pakamok mo tan iti boss ko. Kat may rugimon nga ipag nadag iti papeles mo amapan iti Japan. O sige, go at talagan, friend. Mapantan iti Japan. Mamang, adda na pintas nga ipadamag ko kada kayo. Anya day ta anak, kasla naragsak ka. Talaga, mamang. Malagip yung ka din ni Anton. Jegayam ko anapan nagtrabaho iti Japan. Wan, Jessa, malagip ko. Apay, ada ka din ni Anton diti Pilipinas. Adda, mamang, nakabakasyon. Kat agkasapulan kano ti kumpanyada iti graphic designer. Kat siyak ti inrekomenda na iti boss na. Agpaiso? Ne, dakal nga oportunidad data para kan ka, Jessa. Kat anya ti desisyon mo? Kayat ko, mamang. Excited ak nagtrabaho iti Japan. Kan makapadas, no kasano ti panagbiag ijay. Nga masapol a panunot man na imbag. Saan nakas ka rin at agtrabaho iti sa bali a pagilian? Amok day ta, mamang. Ngam panagriknak. Dayto yun ti gundaway. Tapno mausar ko ti talento kas graphic designer. Kan tapno adupay ti maadal ko maipapani ti field ko. No anya ti ammom a makaipaikan kay tinasaya ta masakbayam. Sige, aramidem anak ko. Kat suportaran ka anyaman ti agbalin a desisyon mo. Agyaman ak, mamang. Nagdakkel at tulong ti suportayo kanyak. Aramidak ti amin. Tapno agbalin kayo a proud kanyak. Kabailam day ta anak. Basta agtalag ka iti kabailam. Anya nga, Jessa. Kumusta ti panangipagnam ka dagiti papers mo? Okay, Mat Anton. Danda ni ada amin ang kanya kamasapul ko. Good. Nasayaat mo tanaurnos mo ti amin. Ay na, excited ka talagan para kan ka, friend. Agyaman ako na ititulong mo, friend. Tsaka mo no kasano ka makasubad kan ka. Sus, di mo panunutan dayta. Tinapatag, makatrabaho ka itan iti sa bala pagilyan. Kat tinapintas, agkatrabahuan tapay.
Kalpasan ti graduation ko, nakasara kakadagos iti trabaho manang kasmay sa a graphic designer. Awan na pulos iti panunot ko ti agtrabaho iti sabali a pagilian. Agingga iti dimteng ti maysa nga oportunidad ajak pulos kayat a paluspusan. Simang patigayam ko nga agtrab-trabaho iti maysa a kumpanya iti Japan kat nagkasapulan da iti graphic designer kat siyak nga rod ti inrekomendana manang. Jakon pinaluspusan da iti nga oportunidad kat babaan iti tulong ti kumpanya a pagtrabahwak na ipagnak nga rod dagiti kasapulan a papeles iti ipapan ko iti Japan. Kinasaritak ni mama ang maipapan iti desisyon ko nga agtrabaho iti Japan kat imanugot matmanang. Agingga idi umadanin ti flight ko amapan iti pagilian a pagtrabahwak. Mamang, nalpasan amin na papeles ko kat adan schedule ti flight ko amapan iti Japan. Nasaya at mat anak ko. Maragsakan ak parakan ka. Di kayag danag, nakasarita ko ni Auntie Rosing. Iso ti umay mang kadwa kada kayo dito balay. Kasanun ngay ni uncle mo. Manugot mo't mamang. Sana bale, taas idaglaang matibalay da dito ayan tayo. Kan adamot dagiti kasinsin ko akadwa na itirabii. Nasaya at nga ron no kasta. Di nakpagdanagan dito'y Jessa. Okay lang. Sikat agan na di iti papanam. Wen mamang, sana bale takadwak mat ni Anton. Sa anak unay ama ikawa. Ngam saan kami ama kapagiddan ngagbiyahe. Umuna ak nga ag-flight ama pan iti Japan. Maudi ni Anton. Ne, apay ngay. Ada kanu pa'y asikasun na mamang. Ngam di kayag danag, kabailak. Alangarod no isuti ko nam Jessa. Kan kanayo naktungo umawag kada kayo. Ikararagyo asapay ko ma. Tanasaya at tiagbalin akasasaad ko ijay mamang. Wen anak ko. Basta di mo matliwayan adawatan ti panarabay ti Diyos. Amok adi nakabaybayan Jessa. Wow! Talaga gayam ang nagpintas dito Japan. Naidumduma at talaga dito ang lugar. Nagadudag iti baro itay ti panagkita kiti kaadak dito eh. Kasla, maikawa ak. Ngam excited ak mat. Diyak pulusim pagarup ang makadano nak dito eh. Kan adapay trabaho nga agururay kanyak. Agyaman ak ni Anton nagayam ko. No sana gapukan ko na, nalabit, jak makadanon ditoy. Ay, hagi na nakmatan, tamang rugi ako iti trabaho kinton bigat. Excited ako na makakita iti pagtrabahowak. Sapay ko ma, tanasaya at tagiti agbalin akatrabahowak. Kastamot ti agbalin a boss ko. Good morning, sir. My name is Jessa. I am the new graphic designer of your company. Welcome to our company, Jessa. We are so happy to have you in our company. Thank you, sir. I'm excited to work here and be a part of your company. Oh, that's great to hear. We've been eagerly anticipating your arrival. Graphic design is a crucial aspect of our project, and we believe your skills will be a valuable addition to our team. I'm honored to hear that, sir. I'm eager to showcase what I can do. Oh, excellent attitude. I'm confident you will do well here. If you need assistance or have questions, don't hesitate to ask. Thank you, sir. I appreciate your support. I'll make sure to reach out if I need anything. Perfect. Once again, welcome to the company, Jessa.
Welcome to the team. We're looking forward to seeing your creativity and expertise in action. Thank you, sir. I'm excited to be a part of such a dynamic team. I'll do my best to meet and exceed your expectations. Oh, that's the spirit, Jessa. We value creativity and innovation here. I'm looking forward to collaborating with everyone and contributing to the company's success. I'm glad to hear that. As you settle in, feel free to familiarize yourself with our projects and processes, okay? Absolutely, sir. I'll make sure to immerse myself in the company's culture and learn as much as I can. That's what I like to hear. Our team is here to support you in every step of the way, Jessa. Naimbagta nakasangpot kan dito Japan, Anton. Wan nga rod, friend. Pasensya ka na. Tasaan taan nakapaggidan. Adapay ngamin dagiti inasikaso kay Pilipinas. Anya aya dagiti inasikasom. Ay na, personal, Jessa. Ang mo okay matan. Kahit ita, tada akong ditoy. Focus man na iti trabaho. Maawatan ka, friend. Ngamno kaya't mo pagsaritaan. Adakla ang ditoy. Agyaman nak, Jessa. Amok mo't dayta. Ken, amok nga agpadata nga darapaap na itibiyag. Isa daytoy. Agpada dayta nga addan dito Japan. Agpaiso dayta, Anton. Ay, gayam. Nadamag ko nga da kano baro a project ti kumpanya. Anya nga ta ti plano da may papaniti dayta. Kinapod na Jessa, ado ti upcoming projects. Ket, naragsakak, takadwakan iti team. Ti umuna project kati panang develop iti baro a branding campaign para iti may sa client. Wow, interesting data ah. Anya nga ta dagiti elemento kayat da ma-highlight iti branding da. Dayta ti challenge, Jessa. Masapol nga adalan tayo ti market kan customer base da. Tapno, makabukol tayo ti may sa a compelling concept. Sigurado ak ngagbalin anapintas ti resulta na dayta, Anton. Nga masapol nga brainstorming tayo amin na members ti team. Napatag dayta. Tapno maadal tayo ti ideas ti tunggal may sa. Kat makabukol tayo iti solido a plano para iti dayta project. One, mayat dayta. Kan mabalin tayo mat nga agkandak iti group discussions. Tapno maala tayo ti insights da, maipanggap iti target audience da. Talagang excited ako na makatrabaho ka, friend. Amok ang maaramat mo ti kinalaing mo ti graphic design. Tapno agbalin a successful dayta a project. Napalaos ti ragsak ko ang nakagtang ijay Japan manang Emmy. Sabali ti klima, dagiti makmakan kan aminan. Nagbalin mo't anasaya at ti panagnaed ko ijay nang runaw nung maipapan iti trabaho. Very supportive dagiti katrabahwak nang runa ti gayem ko ani Anton. Ni Anton kat gayem kon sipod agad adalak iti kolehyo. Kat naging nadayo kamilaan idi na pa nagtrabaho ijay Japan. Iso nga inaramid na mo ti amin tapno maikuyog nak nga agtrabaho iti pagilyan nga ayan na. May sa ti pagnanaadan mi, iso ajak unay na homesick gapo iti kaadana. Agingga nga iti maysa nga aldaw, adda na pasamak adimi pulos ni namnama manang Emmy.
Jessa, aging ginad. Umay ka, mapantay ito sirok na ito kalalamisaan. Darasam. Uwan, Anton. Ay, Diyos ko. Ay, nagpigsamat to na diyang ginad. Uwan nga rod, nakabutbut ang friend. Agtalin na itapay lang dito eh. Narigatin. Ang mga numatupakan ta ka nagiti ang tumba gamit nito eh. Aguray tabiit dito eh. Aging gay tinatalgudan ti amin. Ang kararag ta, Anton. Sabay ko matawan unay tinadangran iti dito aging ginad. Everyone, we need you to go out now. Follow the emergency exit signs and move quickly and calmly. Go, go! Anton, rumor tayo ka nun dito building. Sige, ngamagan na dalat. Umay ka na. Darasam, ang mga no aftershock, nakabutbutan. Sige, mapantaro doon. Surutan ta dagiti daduma katrabahuan ta. Mapantay iti designated assembly point. Siguradong ag-head count da. Tapno masigurado ang nakaruwar tayo amin. O sige, Anton. Mapantangaro doon iti dahi di alugar. Hello, Mamang? Hello, Jessa. Kumusta kayo ditan? Awan ka di tidaka sa napasamak ka. Nabuya mi iti telebisyon, tinapasamak dita Japan. Di kayag danag, Mamang. Okay kami ditoy. Nagpigsa tiging ginad ditoy. Naimbaglaangan tadayo kami iti sentro tiging ginad. Madanagan kami kan kaanak ko. Kumusta nga iti sitwasyon nyo dita? Ada ka ditulong a maipapaay ka na kayo? Ada, Mamang, nang runa dagiti ada iti lugar anadangran unay. Ada kami iti safe area. Aganat kayo dita anak. Tungpalan nyo no anya ti ibaga dagiti masagnan. Uwan, Mamang, talaga aday ti aramidan mi. Ado tinatay gapo iti gingginad kan tsunami. Kaasi dagiti nagbalin a biktima. Nasimbangan ti panunot ko anak ko, tan akasarita kan. Kan amok asaan kayo anadangran di tayan nyo. Pagyamanan mi ti Diyos, ta insalakan na kami, Mamang. Kasta unay mo tibutang mi iti gingginad. Agkararag ka akanayon anak ko. Amok atarabayan na ka ti Diyos. Uwan, Mamang, awagan kayon to, apaman ang maurnos ti amin ditoy. Aganad kayo mat dita. Naimbaglaangan, friend, taadayo tayo iti sentro ti gingginad. Huwag nga, Jessa. Nagaduti na tayo itiging ginad. Kan tsunami. Agpayso day ta. Ay, makapaliday ti napasamak. Nagadudag iti natay kan nasaktan iti trahedya. Dahil iti may sa kapigsa naging ginad ang napasamak dito Japan. Katirigat na. Napasarunwan pa iti tsunami. Isungat ado at tao tinaapektaran kan nadangran. Agbalin ko maanasaya at ti amin. Tapno makabangon mo't laadagos dagiti na biktima. Amin tayo apektado. Ay, grabe da ito ang napasamak. Nairanapay nga daak dito eh. Iso akas taunay adanag da mamang iti Pilipinas. Nagwaras nga minadagos ti damag may papaditi napasamak. Iso nga amin nakailyan tayo nga da kabagyan na dito Japan. Kasta unay ti danag da. Di ta may ngordam mo na da Pilipino ang nagbali na casualty. Sapay ko mataawan, Anton. Kaasi dagiti pamilyada iti Pilipinas no kaskasano. Adayo ti ayan tayo. Saan akas ka rin na makaumayda ditoy tapno makita da dagiti kapamilyada. Putno day tangin bagam Jessa. Isong ay tuloy tatag kararag. Ken tumulong. Day talaan ng tiwaga si panagyaman ta iti Diyos. Tanay salakan ta iti daytoy at trahedya. Ti 2011 Tohoku earthquake kan tsunami tinapasaran mi dito'y Japan manang Emi.
Na imbaglaangan taadayo ti Tohoku region iti ayan mi kani Anton agayam ko. Ado ti pimusay, nadangran, kan napukawan iti sanikwa, gapo iti napasamak aging gined kan tsunami. Ngam uray no kasano kasakit kan kaawan iti namnama ti napasamak, nakitak no kasano katibker, kan no kasano ang nagtitinulong dagiti tattao, kan dagiti masaknan dito'y apagilian, tapno makabangon damanan. Sumagmamanumot abulan asan anormal ti sitwasyon ditoy manang Emmy. At damot dagiti gundaway amapan kami tumulong nga agiwaras kadagiti kasapulan dagiti nagbalin a biktima. Pagyamanan milaengen tada kami ti tumultulong saan ket ada kami ti tultulungan da. Agingga nga iti panaglabas ti aldaw nagsublimat laeng iti normal ti amin. Kaas iti apo, ada kami pailaang kani Anton dito Japan nga agtrab-trabaho. Kat ti kanayon akararag mi, sapay lakumata sa anan a maulit tinapasaran mi. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Jessa. Pagayam ko a Jessa, may sa kagayam a nakapadas iti trahedya a napasamak dita Japan. Kat pagyamanan tayo ti Diyos, taawan ti dakes a napasamak kada kayo. Pudno ti kunam, adayo unay day ta lugar tapno makaarayat kumamot dagiti kadaraan tayo, nga ada miyembro ti pamilyada dita Japan. Katkas kanyak, amok nga idaldalan dala aminan iti kararag, asapay kuma, tamaya dayo dagiti kapamilyada iti peggad, kabayatan ti panagtrab-trabaho da iti dayta apagilyan. Tarabayan na kayo kumaakanayon ti Diyos pagayam ko. Alakastan, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibya. Pintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asaan kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Abner, ngem dinan inlanad ti address na. Ngem sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Villanueva family, especially da Auntie Suling, Auntie Ising, kan Auntie Ason, kastamat ni Michelle Calica Villanueva, kan ti pamilyana di Taubog, Bangar, La Union. Shout out iti pamilya Directo, Acosta, Amadeo, di ta Barangay Letak Norte, Santol, La Union. Kastamat Tilapitan family, especially nila kay ko Romeo Oliva Victore, kan anak ko ada Melvin kan Emily, from Melanie Victore ti Hong Kong. Shout out kada Maricel M. Medina, Josephine Jose, Julie Sayao, Nuvilin Taberna, kan Hana Agtang. Makablaawan ti Mundo Alejo kan Taberna family ti Zone 2 Tangadan San Quintin Abra from Lane Nike Alejo. Lakay ko ani Fred Naidas from Richilin Palatao. Shout out kada user TH9, Jasmine Rivera, Leonora Bautista, Rose Ann Confieso, Day Walker,
ken Madel Ancheta. Amin nga staff ti Sakdeco Baguio from Michael John Aguilan. Happy birthday to Marita Lorenzana Formato from Rosemary Villaseñor, ti Penang, Malaysia. Ni Raul Gumiran alias Charcoal Man, ti Agbanawag Tabuk Kalinga from Daria Gimazen. Shout out kani Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Canoli Andres, ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Abner. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yung amin namang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Ilingad naklangan itinagan nga Abner. Dispensaran nakmanang no jakon inlanad ti address ko. Takayat ko ngamin a protektaran dagiti amin a nakaraman iti isalaysay ko. Naisamak nga agdengag iti drama manang nang runa iti addaak paylaeng iti lugar mi. Kaaduan ngamin kadagiti kaaruba mi, kastamot ni nanang, kat maliwliwada, no kasta ngagdengdengag da iti drama. Kat naragsakan kami idi addan daytoy iti YouTube. Naawis matiriknak amang ipatulod iti pakasaritaak, bareng mapili mo't ama idrama, kan makaibati iti adal kadagiti dumdumngag. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng iti lugar mi, manang. Ada ako nanang, agmano ak. Kaasyan na ka ti Diyos, anak ko. Narabyan ka mo't, Abner. Nag-meeting kami ngamin nanang. Mangrugi ngamin ng ti operations ti may sa branch medya Manila. Kaya tama no may destino aki jay. Ha? Kaya't mo asawaan maipan ka ijay Manila, anak ko. Kasta na nanang. Saan pa imot kida final? Ay, no kas pangarigan ta matultuloy. Kaya't mo ka diti mapan, anak ko. Kapilitan nanang. Naroon na to siyak mati patulod ti office mi. Ken sayang mo't na jakawatan. Dakkel nga oportunidad day ta para kanyak. Ay, sa bagay, sayang nga agpaiso, anak ko. Pudno day ta nanang. Naroon na kat maitaluak no bilang matuloy. Basta saya atom ti trabaho, uray sa dino ti papanam, anak ko. Kan, ama nga, no makasara kamotan iti makatako na inay mo iti tong palbiag ijay. Ha? Ay na anak ko, ama nga, no malakayan kan abaro. Di kaya nagnanang. Apa man na maksarakak ti babaya para kanyak. Mga sawa kadagusen. Ay nagsaya atan gay anak ko. Tapno dan tumutan apukukun ka. Sapay lang ko mga rod nanang. Tamatuloy ak amapan ije Manila. Belen, umayak man. Ay, si kamot gaya manong. Umunag ka ah. Ay nasaanan, tamang kulay baga, amang rabi kayo intun bikat isay balay. Ay, ni Abner, ada ka di pa? Napan nagtrabahon manong. Apay aya. Una ata ibagak kuma nga agdiretsyon tun isay balay, apaman nga agapu iti trabaho na. Amok nga minapaborito na katinitiba manawk. Iso nga, isay kayo ito namang rabi inubigan. Ay sos, paborito na launay day tamanong. Kung na akong kahit. Kanayon samot nga gobar tam di ka nakak. Nakagagagat. Di ba mga rod ng asawa? Kasano ang mga asawa nga ikatawan to pa'y nobyana. Ay nakabagais. Swerte tagbalin nga asawa ni Abner. Nakasingsingpot ko naman. Kan nakagagagat. Amangan nga rod no maidestino ije Manila manong. Aya. Di ka nasaya at tabaran no dyan na makasarak iti asawaan na. Isumot nga rod ti kunak manong. Barang matuloy amapan ije Manila. Ay nakabagay, sigurado na itaan. Nang na makitkita na mo ti kinalaing na iti trabaho. Da kayon ton ti umaijay balayin ton bigatwan, di ulip-lipatan. Wan manong, katagyaman nak.
Nanang, nag-meeting kami man itayan. Talaga matuloy ako na mapanidya Manila. Kat anya nga iti desisyon mo anak ko. Mapanak ka nanang, tawan mo ti problema. Adangamin ipa iti kumpanya pag naidak ijay. Ay, nay, nagsayatan ngay anak ko. Ang kaano ngay amapan ka. As soon as possible ka na nanang. Masapol ka na makapanak adagos. Tani, ag-operate kami ngaminan ito no may abulan. Kasi iti imbilin ko anak ko. Aganad ka ijay Nang runa kat damom ti agnaed ijay Manila. Wen nanang, padasak man mo iti Manila. Kung nadamot napintas ka na ijay, isunalang ta traffic kan nabara unay. Wen noada ka itirwar. Ngam sigurado nga aircon tumot laang ti opisina yaw anak ko. Wan matkit di nanang. Ay na, sapay la ko ma. Tanasayat dagiti na alang empleyado ijay. Tapno sana ka marigatan na makilangan kadakwada. Kabaalam day ta anak ko. Si Kapay. Kabaalam tupay ti makilangan ka dagiti amin na tao dito'y lugar tayo. Iso kabaalam day ta. Nanang, agluwas kaming nagpamanila inton ka ni kadwang aldaw. Ay, kasta aya anak ko. Wan nanang, talo kaming aggapo ditoy. Iso sa anak mo't lang nga maikawa. Tadalagiti katrabahuak ditoy ang maiyakar mo't lang di Manila. Masapul nga rod ang maisaganan dagiti imutam agamit mo anak ko. Sakton nanang, sa nabali. Ta kompleto mo ti talikaman ti pagnaidan mi nga ipaiti opisina mi. Iso kawus lang ti imutan mi. Aganad ka nga rod ijay anak ko, wan. Saan ka manan at trabaho? Amang anusan sana manan ti ag-overtime. Awan mo tinaskan apagagawam, tawan pa'y mo't pamilyam abibiyagam. Wan ka din nanang, didak pagdanagan. Anya tamuyo, no ijayin ti pakasarakak iti babae nga agbalin niya asawa. Ay di kad nasaya at anak ko. Lalaingam ti agpilay, tapno maadaan kan iti pamilya. Uy, nanang, katay ito ti ikarik kada kayo, itagbat yu pa iti bataw. Apama na masarakak ti babae nga asawaag, iyawid ko adagos dito, itapno maamam muyaw. Nabayaga ko nga agpapaay iti kumpanya pagtrab-trabahuak iti lugar mi manang Emmy. Aging gaan na yakarak iti Manila, tanang lukat ti may sa branch mi ijay. Nasaya at mat tinagbalin akasasaad ko ijay manang. Medyo na ikawa aklaang gapo iti klima ken traffic. Nasisingpet dagiti nagbalin akatrabahuak. Iso analakalaeng anakabaddungalak ida. Ngam addamay sa anakasiningad ko itinapalalo manang. Iso ni Heidi. Hi Heidi, mabaling ti makilamisaan. Ha? Nay, si kamat kayam Abner. Wala, sige. Agyamanak, agmay may sakan samot ita. Ayan da kiti kakadwam. Rimor ni Ana, ag-lunch da kano iti boyfriend na. Ni Tina, saan kano pa yung mabisin? Kasta ka di. Oh, imbag man ta saan kayo mo't nag-lunch iti boyfriend mo? Awan boyfriend ko, nag-break kami. Anya? Ni, apay nga eh. Iti dayta kinapindas mo? Pinaluspusan na ka? Ay na Abner, conservative ti ex ko. Di na kaya ta sumursurot ta kadagiti gagayem ko no kas di nga aggimik kami. Ha? Kanayon aday jay ti kos ti apa mi. Iso nga imbreak kon. Oo na yan. Sayang mo't no kasta. Jak sayangan Abner. Liberated iso talaga asan kami a compatible. Ha? Naasama kami iti parties kan gimmick. Jak lakit di kaya ti maikikan.
Sa bagay, Kasapulak mo ti ag-relax. Makabannog sa mo ti trabaho at trabaho. Amom dayta. apay, Heidi. Di ka din nagaw-awid iti lugaryo? Boring iti probinsya. Manipod mo sa dagiti dadakkel ko. Kan nakapagtrabaho ako diti Manila. Manmanon nga agawidak. Kan adamot tan pamilya dagiti kakabsat ko. Katsi ka. Awan ka di pa'y plano mga agpamilya? Well, madanon to dayta. Basta masarakak ti lalaki ang makaawat ka dagiti pagasmak. Diyay lalaki asaan amang baliw iti kinataok. Sa bagay, anya tamom. Ang mga nadalang iti igid-igid day ta lalaki, Heidi. Oh, saan ka di? Anya tamom. Nagsayatan ngay. Sapay ko mga rod, tamaam-amukton iti mabiit. Abner, at naman madlaw ko kan ka, Kasla ka na yun napalpaliwam ni Heidi. Si Kamat, tila madmadlaw mo. Ay na, di ka makapaglibak. Kursunadam ni Heidi yan niya. Dakas ka din og kursunada akang kuana. Saan matkit ding? Kabailam nga taadang gayan, day ta babae. Abner, liberated unay ni Heidi. Si kapay nga awan ka bisyo-bisyo na ti makirelasyon iti kaskan kuana. Ay na, ama nagbabawi kan tulaang. Joey, iso nga ita tanasapapay, agpanunot kan na ituloy mo nga armen wano saan. Marik na kami nga gayata kon kan kuana. Kan saan mo siguro nga agnanayon nakasdit ugali na idi. Ang mga namauman tumot lang, nang runa no makiasawan ton. Sa bagay, narigat ba't nga i-judge ti may sa at tao, sigun lang iti makitkita tayo kan kuana. Anya tamo tayo, ang mga nagbaliw tumot lang nga agpaiso. Well, good luck, my friend. Agyaman na kiti suportam, Joey. Sapay la ko ma, tamagustuhan nakmat ni Heidi. Hello, Nanang. Hello, anak. Kumusta kayo, Nanang? Ay na, nasayat kami mo't ditoy. Sika ngay anak ko, kumusta ka ditan? Okay ak dito, Nanang. Didak pagdanagan. Pasensya kayo na, tadyak pa ilang makabakasyon. Adumay ngamin ti trabaho ko dito opisina. Ken tikayat ko, no agawid ak, kadwak tun tagbalin ni asawak, Nanang. Ay na, nagsayatan ngay anak ko. Apay, ada ka ni nobyam. Dandanin ako naklunan tararmok, Nanang. Kaopisina ak madlaeng. Katapaman nga aklunan nak, iyam amok to adagos kada kayo. Malangarod, lalaingam anak ko. Panawin mo tap ng mga sawakan. Bakit akon? Kaya't ko pa'y makita at agbalin a pamilyam. Dandanin, Nanang. Di kayo madanagan. O sige nga, Roden. Baliwak tumanin ti umawag. Bye! Agyaman naktay naklon nakbot laangan, Heidi. Ay ayatan ka unay. Ay ayatan ka mat Abner. Sapay ko matatong palam dagiti karim kanya. Di kagdanag, Heidi. Tungpalag ti amin nakarikan ka. Agyaman nak. Wen gayam, imbagak ka ni Nanang, nga paman ni aklunan nak, yamamu ka adagos kan kuana. Magagaran mo ta na mga amoy ti babaeng ay ayatek. Sure. Kaya't kumutamaam mo ni nanang mo. Inton weekend, agawid tanto iti probinsyami. Yamamu kanto kada Nanang, kan kadagiti kakabagyak ijay. Sigurado ang magustuhan da kalakit di, Heidi. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax.
Damo pa'y laang apan nakakita ka ni Heidi manang Emmy, nakayawan ako na dagos kan kuana. Isuna laang taado ti mangupupay kanyak, gapo iti kinaliberated na a babae. Sungani kami kano kuna dagiti gagayem ko. Gapo tasyak, saan na ka nausam iti ragragsak akas ka ni Heidi. Ngam nagbalin akarit kanyak dagita nga imbagbagada. Intuloy ko tinagaram kan kuana. Taamok nga agbalbaliw tumatlaang nang runa numaaddaan kami iti relasyon. Kat jakmat na pa ay manang gapota inaklonnak ni Heidi. Kasing karik kaninanang nagawid kami nga rod ijay lugar mi kat inyam amok ni Heidi kadakwada. Nadlaw ko ti sabali nga iwas ni nanang idi inyam amok kan kuana ni Heidi. Aging ga iti naaddaan kami iti gundawe nga agsarita ken ni nanang. Anak ko, sigurado ka kade iti kaayan-ayat mo. Ni, apay ka din nanang. Apay ka sa saludsudyo kanyak. Saan mo't nga iti panagyaw anak ko? Nakita mo ka din no kasano ti panagkaukaus na. Saan amayan natop iti iyo umayo iti probinsya? Dandali mo't makita amin ng akinarakaran na. Nanang, kasta ngamin ti uso di Manila. Kasta lang nga kaukawas ni Heidi. Ngam, nasingpat. Diyak lang amin impagarop, ama gusto am ti kasta a klase ti babae anak ko. Pasensya ka na angam. Kas makita kat, kas lasabsabali mo ti garaw na. Di kaya agdanag nanang. Ipasigurado ka da kayo, nagbidot kayo iti pampanunutan may panggap ka ni Heidi. Alan nanang, mapantayon iti salas. Tamangan na niya pa iti panunutan ni Heidi. Friend, nadamag ko mata nagawid kayo gayam ka ni Heidi di probinsyayo. Wan Joey, inyam amok ka ni nanang ko ni Heidi. Kat, anyang iti ko na ni nanang mo. Kasi tininamnamak friend. Sana nagustuhan ni nanang ti panagkaukaus na. Ay na, kunakon kat. Iti pa'y probinsya ti kunam. Ay sus, saan daan ay ruwam iti kasya pa nagkaukawas. Apay nga minadi mo man labi tagaan ni Heidi. Joey, tsak mo't mabalin nga isuro no anya ti kayat na. Amo mo tasipod pa'y. Dinan kaya ti mabibiyangan saan ka di? Wan angam sa balitan. Uray no itila kumamot ipapanyo iti probinsya nagkawas iti nasayaat. Saan ka taga si aramatin na akawas iti Manila? Padasak to abagbagaan, barang denggenak. Saan ka kadi pa nga agawid? Ag-overtime ka manel? Kapilitan Joey. Saan kami matla makapagkuyog ng agawid ka ni Heidi? Tada ka no pag nada ka tagidi barkada na. Ang mga no rabinto ka na makaawid. Di agawid ka matentap na makainanak ka. Ay na, friend. Itapay laeng. Kasla makitkita ko na marigatan ka iti sitwasyon nyo ka ni Heidi. Di nakpagdanagan Joey. Kabailak da ito eh. Talaga ngamin nga ay ayatek ni Heidi. Si kamat gayam apner. Api nga may kaditi dagos ko. Madanagan ang amin kan ka Heidi. Di kasi maraki di office. Kandi mo pa'y sungsongbatan ti awag ko. Oray di rabi awawagan ka. Jack na into na ran ti phone ko. Naimasan mi ngamin tinagjamin kadagiti gagayam ko. Jack to pa'y napuutan no kasano ka nakaawid iti rabi gapo iti nakaro kinabartek ko. Ha? Apay ngamin na dinak inawagan. Tapno sinukon ka no sa dinamantayan mo.
Sino nga ron pinangyawit kin ka? Intulod na kano ni Jigs. Diyan nakajaming may abarkada ni Ana. Lalaki, tinang itulod kin ka? Wan, apay, anya ko matidakas na. Heidi, babae ka. Saan ko maarumbang amarabyan ka nga gaw-awid? Kan saan ang nasaya at akitaan ti babae ang mabarbartek? Ada ka relasyon mo itan. Saan ang nasaya at asabali alalaki ti mangitultulod kan ka iti disoras ti rabi? Imbagak matan kan ka, awan tidakas na. Gagayam ko mo tida. Tinasaya at agawid kan. Kayat ko ti agina na. Nasakit ti ulok. Baliwan tanto laangan ti agsarita. Abner, amom ka din ti sayang gusang diti office. Ha? May papaniti anya. Ay na, amo amin ang dagiti kaopisinaan ta. Si kalangan na masiknan ti saan na makaammo. Iti anya. Malagip mo ka di idi kunam nga adalakad dahay di kan dagiti barkada na? Uwan. Sana si kiti office iti kabigatan na ni Heidi. Nabartek ka nung amin na nagawid. True. Kat amom ka di? Adda nakakita kang kuwana iti day di arabi Asimrak iti hotel nga adda kadwa na alalaki. Anya? Amom, saanin na nakaskas daw dagita adamag may papan iti aramid ni Heidi. Hanggang concern dagiti office mate takin ka. Masyandakan ka, gapo iti kastama paspasamak. Amo ti amin asika ti karelasyon ni Heidi. Saan pa'y mo taan nagbali waging gaita? No kasta. Iso day ti lalaki ako na anang itulod kan kuha na iti pagnanaidan na iti day di aparbangon. Di nakanupay amon no kasano ang nakaawid. Gapo iti nalao sa kinabartak na. Oh, anya ti desisyon mo ita friend. Kabaalam ka di dagita apan nakaibabain? Abner, you don't deserve this. Respetuan da ka dagiti katrabahuan ta. Ngamibabain na kamat ni Heidi. Jack, amo na niya ti panunotag Joey. Apektado pa yung ti trabaho gapo ka dagiti amo paspasamak. Ngam ka ni Heidi, kaslaawan anyaman na. Come on, wake up my friend. Ado pa'y ti babae dita ang mas deserving kang ka. Di mo sayangan ti panahon mo itikas ka ni Heidi. Saan pa anala daw ti amin? Isu nga agpanunot kan. Kalaat man ti panagbakasyon mo anak ko. Kunak man numabayag pa'y sakan to makaawid. Nagfile akiti makalawa sa bakasyon ko nanang. Kaya't ko tagina na. Apay ngay nga agmay-may saka. Di mo matkadwa ti kaayan ayat mo. Iso ti makagapo. Naapay nagbakasyonak nanang. Kaya't ko ti makapagpanunot ang naimbag. Ha? Apay Abner? Adamade ang napasamak? Pasensya kayo nanang. Amok nga ididamo pailangan ang amoy ni Heidi. Saan nyo na kaya ta para kanyak? Kunak no kabailak abaliwan ti kababalin na. Ngam, kasladyak kabailan nanang. Ay, anak ko. Ay ayatak na Heidi. Ngam jak gayam kabailan na baliwan dagiti mading aramid na. Ado pa kay babain ang tilinakam ko nanang. Isa nagbakasyonak. Takayat ko amaamuan na anya ti reaksyon na. Iti da ito yung inaramid ko. No talaga nga ay ayatan na kabat anak ko. Baliwan na ti mading aramid na. Kan amon na no sa dino ti ayan mo. Sapay la kumatakas na ti aramidan na nanang. Tamang namnamak nga agbali yung matlaeng ni Heidi.
Namin anon nga inawagak na Heidi. Ngam di na pulos sinong batan dagiti awag ko. Ore dagiti text ko kan kuana. Di na pulos replyan. Oh, talaga sigurong awan patag ko kan kuana. Awan na nyaman na kan kuana. Nga oray di nak makita pulos. Kaya't nga rin asawan da ita. Nga awan ti bibi ang nakanyak. Dahil siguro ti senyales. Ama sa pulapot daw kung ta relasyon mi. Talaga asaanan nga agbaliw pa ni Heidi. Nga oray pa ingatan na agdapdapaak. Iso arumbang lang nga agdesisyon akon. Anya ti madamag Joey. Awa na pulos kontak ko na Heidi manipod nagbakasyonak. Ay na, manong aldaw na sana simsimrek ni Heidi anya. Kat ado ti makakita kadakwada iti lalaki akadwa na iti hotel. Nalabit ngayon sukat na kan iti dayji lalaki Abner. Oh, iti kada ki dya lugar mi. Nakapagpanunot akon. Naamiris ko adak kalabid do ti pan nakirelasyon ko ni Heidi. Ngamjak pagbabaw yan nga inayat ko iti kastaunay. Ay, naimbagmat ano naka-Ameris kan? Saanin at talagang agbaliw da a Heidi. Kat anyang arot aramidom ngay? Kasaritam pa'y ni Heidi? Sa pulam ka di pa'y? Saanin Joey? Kat nakaikadeng akon. Agpa-transfer akman ng iji lugar mi. Nasaysayatan nga iji ti pagtrabahwak. Sana kami na makamove on na makitkitak dito ni Heidi. Isong agsubli akon iti lugar mi. Kunada ano ay ayatom ti may sa tao, nakasagana kang agsakripisyo manang Emmy. Ngam iti biyangko, jak kabailan, nang runa kat napanagnakak, nga awan matlaeng ti serbi ti panagsaksakripisyok, no bilang laeng. Itamanang adda akmanan iti branch ti opisina mi nga adda iti lugar mi. Kayat kon tinagsubli ditoy, tapno saan kon ang makitkita pay ni Heidi. Sigun ka ni Joey, ti kaopisinaan kan nagbalinmat akasingad ko iji Manila, kaslaawan kano ti anyaman na kan ni Heidi ti kaawan kon iti opisina mi. Kaya't asawan dayta, adinak pulos impatag, akas iti panangipatag ko kankwana. Inaramid ko mati amin na panakaawat ka ni Heidi, ngam dimteng iti punto, at talaga adjakon kabailan adanggayan dagiti aramid na. Ken nariknak, asa anak anapatag kankwana. Pinanunot ko laangan at talaga siguro asaan pa'y adimteng ti babae a para kanyak manang. Ngamjak isarsara ti pusok, no dumteng to tinaitani akatakunaynay ko iti tungpalbiag. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Abner. Abner, pagayam ko, dayawan ka iti impaay mo apanagayat ka ni Heidi. Iti laksid nga ammom ti kinatao ken kababalin na, inayat mo latta, ket pinadas mo abaliwan ti madi a personalidad na. Ngam talaga siguro nga aging galaengan dita ti relasyon nyo. Pudno ti kunam asaan pa'y adimteng ti parakan ka. Laglagi pam Abner, tinapudno nga ayat, saan abirbiruken, no di kat dumteng daytoy iti kanito, adi mo mapakpakadaan. Namnamaag aga po iti kinasaya at mo a tao, dumteng tumatlaeng tinaitani aparakan ka. Saan ka ang maaw-awanan iti namnama pagayam ko. Alakastan, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana,
ti biyag. Intun mapunas dito'y lagi Tagiti naglabas asaan kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugu iti danal tibiyag